Peace ambassador. Abeg, I no wan work this police work again. This police work don make me, I no get time. I no get time for my family again. I no get time for my husband again, even for my children. I no dey fit wash my children cloth. I no dey fit carry them go school. I no come get time. Problem here and here. Me and my husband every day. As I no dey too get time with am, he come dey go outside. Every time we go dey get problem. I no wan dey work this work again. My husband no get work wey he dey work. If na hungry, make hungry dey kill us. I no wan work am again. Woman police. Woman police. Woman police. How many times I don call you? Woman police. You see this community? Police work is to secure integrity and to secure all of us and our property. Woman police, you know say this community na all of us gather hand. Say make we produce police for this community. We come make you police for this community. No retrieve, no surrender. You dey hear me? So wetin I got to tell you now be say, na you know yourself. I know say for police work, get duty. Get time you go dey duty. Get time you go use look your family. Get time you go use do your things, flex your life. That is why dem dey change over. Only wetin I got to tell you now be say, anytime wey be say comot from your duty, no go do any other thing, no go gossip. Go straight to una house. Tidy something. Like this now, many people dey come meet me say they wan join police. I dey wait make form come out. Make I start to dey put people. You wey you don already get rank wey people know and you are doing well, why you wan resign? You no go fit resign. The other community now wey dey for that side, Eneka, people, all other people dem for there now, dem dey find people like you. Elumbu, dem dey find people like you. You wey don already grow, the wey don already get rank, you dey tell me say you wan resign. Woman police, you no go fit resign, no retreat, no surrender. You must do duty. Na duty, duty. You dey hear me? And don't forget, if you no worry them, they go worry you. If you no focus, they go focus you. Go back your duty. Put sense inside your husband body. You dey hear me? We dey use you proud. You no go fit stop us for hold up. We are going where we supposed to go. Woman police. You dey hear me, officer? Change, comot that thing wey you dey think. Comot the thing say, I know say maybe by the time you dey reason say you no wan work police work again, you don get plan B. How go dey do? Oya, watch this community, all those boys wey dey smoke, we dey use you proud. Na you dey go fish them out. All those people wey dey bounce door, na you dey go fish them out. If you say you wan resign, every year they dey talk say that woman police, that yellow woman, say dey try. If you resign now, this our boys, they go spoil more. All this door, they dey break. All those mkpuru mmiri, na you dey carry other police, lead the squad, go ghetto by ghetto, go dey fish them out. Abeg, if you no do police work again, this our community go spoil. E dey as important. You hear wetin I tell you? Even me wey be peace ambassador, e dey me important. Sometimes, na me dey tell you say, give you information say, carry your squad dem, march in this place. Carry your squad dem, march in this place. Wey people no know. Why you wan stop me for hold up? The devil you know is better than the angel you don't know. Before person, I go say, oya, people dey wey I go fit recruit, make dem go police work. But before they know wetin you don't know, wey me and you don't know. Before they know all the whole nkoro dem wey you don't know, no be today. Oya, go ghetto now, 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 you go see all those boys dem wey dey smoke mkpuru mmiri, they go run. Because they know you are indigenous of this Rumuokwurushi. Don't forget, na me be peace ambassador. Na me be turn turn turner wey dey turn people, the eye go turn them. Na me be independent angel. You dey hear me?